नुंगाइरब पाउजेल डायबिटीज पाइल्स नुंसंग मरम ओइरगा मतम सांगना नारबा मियोइसिंग अदुगिदमा पाउजेल पुदुना लाक्चरी पुंद्रैमयुम जुबेदाना सेंबा डायबिटीज की हिदाक अमुक्तंग थकपदगी शुगर की चांग अदुकी मतिक नेमहनबा ngamle masida natana pistola chonthaba manung changba nungaitaba amasung toina changingba hariba laina sing asi hidak amuktang thakpada pungpha phanba ngamle laina sing asina narba miyo sing asigidama hidak ase sizinaduna kanabasi amuktang lominasi paujenjariba kabirani phundraimayum jubeda loinana safik anwar mayang imphal bengal loinana nupi singi yengboda khudong charaba kabirani phundraimayum jubeda ngasi mak tanabiyu akopa marol gidama 98566016888 loinana 940278327 kabirani phundraimayum jubeda hidak asi thakpada phakiba singdi thaunaujam romeo singh langjing achoba mangi singh khunpham konthokjam baby semajing khuno litan makha habibur irong mathak nazima irong Mildeni Maitei, Thongju Part 2, Subhasini, Pabak Chaubaja, Huidrom Nishan Maitei, Kaira, MD Abwar Saha, Sangayumpham, Sipra Gaur, Mantri Pukhi. Numpo Kathema Bida, Ladiba, Kumuzangi Loda, Ihaki Ishada, Datu, Nchang Ita, Nelaambado, Huzik, Kunjongi Ishanova, Damangi, Bidi Bagi, Magi Pauchendagi, Hariba, Sabida. Maya impangi manakta thiraga salubadagi ai ishase husik magi hidakto noma sabada ishase nungaiba maga loinana thare ishase sebusu thagatsari duga hariba ishanipi mahakuju hanana thagatsari sumaina leiriba mayam nungaitaba khudimona su ngasi aina sen thokchariba paujense kaubidana magi mafamda satpi soidana pagana ai asadagi thamsari ai irongdagini I matam sana nungsan nadan lairami sase dubu 2015 da kanna nai kong hambada itaba degi nadana chikpa saiba tawdana jamna nungai kide dubu doctor da kaya chatlaga layenge ki dubu phaba lai kide adu mem phan bengun da laiba cheju beda phundai mem cheju beda hidak si amukam charaga yenge hani yengo matamda ai amuktang chabada phaki aduna maram oiraga ngasi ko amukha horakide adu hojik ai isa amana badagi ai hidak si lawba laksabani aduna mayam su asi hidak si amuktang charaga enbiyo soidana phagani hana khalli ai sasu hojik kain ko tawrakidre amuktang chakibdagi mayam sum tang charaga enbiyo